Fastfood chamani sok amrohani 11 class pori tongnai khoroksa bwrwi langma jonani nangkha fastfood chamani bagwi o kogrokno khwnaka hwnkhe belai kheno wanama sincha tamni hwnkhe jwng phataro jephru ongkhoro ar jorao bazaro phano ongkhorka hwnkhe town rogo phano ongkhorka hwnkhe chini chamung no tongo fastfood hwnkhe okra cherai sikla sikli jotono thokjakbaio fastfood chakha hwnkhe no jotoni bwkhano srangwi thangpaio abo hai masapano borok kwrwi je fastfood hamjakya kokthai bai sana thangka hwnkhe fastfood jotono no kobor khlai rwo bini bahairok fastfood jotono hamjakbaio chanani phiaba belai kheno wanajaknai kok social media o kasawi phaipio kaje Fastfood chawi khoroksa 11 class pori tongnai bwrwi o swngchano yakarwi bini langmano sachuwi glangnani nangkha abo hai video no twi ang swkango bo rwjak tongo abo wngkha fastfood chawi no khoroksa bwrwi thwimani abo wngkha maggi rok chamabai hinkhe abo hai tei kaisa khoboro nukjawi phaipio kaje abo hwnkhe pizza burger tei kwbangma fastfood rok chamabai o bwrwi bo haikino o swngchano yakarwi klangnani nangkha Chowmin burger pizza tei kwbangma fastfood chamani bagwi o bwrwini je bohok hojom wngmani obo kwpla wngwi thangka tei bwkharok bo pajak haini bagwi bono ganani no kaisa hospital o operation rok bo khlai rwjakha rang kwbang khibwi operation khlaimani yagulo bo bono doctors rok banchirwi narak manliya o swngchano yakarwi klangwi thangka bo bini operation wngmani yagulo phano Delhi Aims Hospital o Robibarni horo o 11 class ni student cherai thwi thangkha o bwrwini bumung wngkha ahana bini para wngkha amroha nagar bini buphani bumung wngkha manchun khan hingkhe bo khoroksa kisan khlai tongo kisan manchun khan ni family o bini bihik no karwi bini khoroksa bwsla tei khoroknwi bwsajak tongo jotoni slai kusho bwsajak ahana Harsmi Girl Inter College o pori tongo class 11 o bini relatives tei nokni borok rok sawi khwnarika ahana fastfood chanani belai kheno sok tongo tei salbrum no fastfood chao fastfood chaya din abo hai kwrwi sarik wngkha hwnkhe no fastfood chao tei phungo bo mairok chaya karai no bo fastfood chawi sio kutphuru hwnkhe salbrum mane sapung no mai chaya fastfood mamang no chawi thuo abo haikhe mang tongo hini sawi khwnarika bini nokni borok rok Poila ahana saksori hamya wngmani hingkhe school o bo ar jorao class khai tongmani jorao achomsa bohok sajagwi ar jagao no lengwi thangkha class khai tongmani jorao omo kahai jorao bini teachers tei classmate rok bo belai kheno wanajakka omo achomsa tamong kha hinui hinkhe ganani no kaisa hospital o tlanglai thanglaikha aboni yagulo kheno ahana ni parents buma bupharok no bo call khlai inform khlai rohorkha tei buma bupa bo information manma logi no hospital o phai sokpaikha aro phai joto scan chikitsa khlaibai mani yagulo report nai saimankha je bini bohogo kwpla wngjak stomach tei bwkhao bo kwpla wngjak hinui saimankha tei bono last banchirina hwnkhe paithak bono operation che khlainani nangnai hinkhe omo khai kok khwnamani yagulo buma bupa belai kheno kirijakha wanajakha amsuksa cherai 15 bochor sikok class 11 se pori tongkho bono bahaikhe operation khlainai haibano banchirinani muchungmani bagwi khlainani muchungya phano operation khlainani nangkha a horo phiaba operation khlaimani poreo bo bono banchirwi narak manliya a dinni 10 dinni fungo no bini langma jonani nangkha hinkhe tamni bagwi omo kahai wngkha hinui reason naimani yagulo saimankha je doctors rok saka
junk food fast food chamani bagisa omo kahai onggu hinui obo kahai ke no nangui tongkha bini nok ni borok rok tei relatives chara saimani tongnai oborok bo saka bo fast food belai ke no hamjago tei salbrum no phung ai khe sarik wngkhe fast food mamangse chawi tongo hinui tei omo kahai ke no saimanka bini langma fast food chawi se jonani nango hinui hingkhe norok khe tamo kahai ma tong. Comment section o comment khlai sadi fast food chama kaham de na hamya chini bagui.